Kua whakamatakutia anō te hapori o Rūātoki e ngā pirihimana. He ai ki ngā kōrero, 12 ngā pirihimana i pupuhi pū, i whiu ipu korohū hoki ki roto i tētahi whare. I te kimi rātou i tētahi tāne e 32 ngā tau. Engari i whakaeke rātou i te whare hē. Kei te tau tīnei ngā pirihimana i tā rātou i mahi ai, heoi anei a Ngāhuia Wade me tana pūrongo. Ehara tēnei i te tou hou ki te hau kāinga o Ruātoki. Mataku katoa ahau, karekau au e moho wera ka taki haramai ki konei, ko te ki ahau nei te puhipuhi e kenta, konei ka toki waku mokopuna. Angry, Hurts for and scared for our tamarikis. E whakapaetia ana i te atapō o te Paraire kua taha, 12 ngā pirihimana i tae mai ki tēnei whare. I te rapu rātou i tētahi tangata e 32 ōna tau. E ai ki nā kaimātakitaki, i whakapakō ngā pirihimana i ā rātou pū, i whakamahi hoki rātou i te hau. I was yelling out to the police, you got the wrong house, he doesn't stay here and um, then I heard three shots and came screaming from up my place, it's just up the road there, telling them, you've still got the wrong place, you idiots. We had already told him that Lord even in the village. We had told them that he had left the night before, but they still carried on. E toru rā kua hipa, kotahi meneti noa iho ahau i uru i roto i tēnei whare engari kei te rongo tonu au i te haunga me te mamae o taku korokoro inā ngā kino i whiua e ngā pirihimana ki roto i te whare. E ai ki ngā pirihimana, he nui ngā whakapae kei runga i te tangata e kimihia ana e rātou. He pānga ōna ki ngā kēnge, mahi tūkino, tarukino me te mau pū. Heoi kāre ia i kitea e ngā pirihimana, engari tērā tētahi tangata i kahakina e rātou. Ka kite au e hari ana a Ed mea hari ana ki runga i tō rātou taraka. Ka handcuff ia. Kāre a Ed, a Eru rānei i hiahia ki te kōrero ki a mātou, engari i tōia ia ki waho i te whare, ahakoa wana kōrero, kāre te kaihara i reira. The man wasn't even in the house and for the place to be terrorised like this is not on. Hei tā ngā pirihimana, he tika wā rātou mahi. I kōrero hoki rātou ki ētahi o ngā rangatira o te hapori, i mua, i muri hoki i tēnei mahi ā rātou. Heoi, ahakoa tō mātou kaha, kāre tētahi tangata kotahi o te hapori i tautoko i tērā. Mission failed! Ngāhuia Wade, Te Karere.